Rwa chinsemo cha mariba abogeka ebunge ya Kitutu Chache South azokomimuna eamate eyemo kurwa chinsemo ekyo amate mugaka kaunda nigo nyakabaga basoke na kubolia nyale kabage gosirwa eliko nikibuna koleta bale omubere bwo mwanchu obo uyu nyate kwa gosirira alia sense ya Iraki kolengana barabo niko baga nirigo etan shilingi emilioni emo eliko nikibuna mubere uyu nyale kabago koirwa ase ense yo na koira nigo iga sense ya Kenya elindanya kabako nigwa na maskani na nigo banya kwa rabna nigo munyerukoyu arweta sense ya Kenya kwenda kweligeria miramo kurinde ase ebatiembe agasire ubugimo bwaye ase enseyo ya Iraki nago tumenye muri kito Dipon Asanya mwana one goikirego obere ko tare mbiri bakaboniga umwana ngatego tare 13 umwana okure bakonya kongena ngatare 15 goika kobwe nara ichenga eken nekerero kya mayanda korwa ase kenyero kya bogeka mariba eyogotoke bunga ya Kitutu Chache South aso mwana obo Felistas Kemunto omunyaroka bw'emyaka 32 abeteka gusirira asense ya Iraq no mubiroye nigo sinyire goika sense ya Kenya samali tangoro kurecho Kennedy nkani ngabogeka mariba aki gongo sabanga kamuranja abantu bamuto mwana naro no ku Felistas Kemunto kaunda uyu cheta sense ya Iraq kurigiria abana baye mwana yo gari wetega akagenda agakora imyaka 2 kera kora imyaka 2 posi yae kamutebi amento mwako yomo kera muameri tarati amento mwako yomo akamento mwako yomo uyakolete bone myaka 3 akolete tareine kanganaria chetega ya mateiga yo mugaka kaunda nigo yabegitogo semeria kwabo wensi gochia aso mwana obo asebono konya basemeiria mange anene chinga kiechiga chiesuguku chinga kiare koirana mwana agatuma kere gento keri ango cha gutuma akabanga chipagi chiaye kone kere ticket ya chaiche umuntu segenda kolete akamataisa we ticket nge akagenda gachikorage ugo tira stairs agatne mama na butukanira magoro na kire stairs gutira goche karobaiko kamatebgende ni gitali gotabango chandi nchiko gende ni gitali mwana iyo berire gabo umatuka yetatu ewe kasasta ya botuko akairu nyegitari na ngina nero chite kumuira mudosi atamuirete akanya gitari akabeke rockstin akabekwa isi okurwara kwaye kwa matuka make no gusirio bogima nigobone amateyo ya boligwe milioni ya munenusu Egetambukiro kyabetege koimukirwa no mubungo Kitutu Chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi nigo alikaliuko gochia ase chiabisi chia Foreign Affairs abubono barolekana koenana ogosemeria ukwo gutararolekana. Habari ya leo mama? Nzuri. Kwa majina naitwa Shukri na kupigia kutoka Ministry of Foreign Affairs. Tumepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Kutueleza kuhusu mtoto wangu kifo ya Felistas Kemunto. Pole sana kwa msiba. Asante. Hii ni kukujulisha kwamba tumepokea barua. Na tutakupigia tena kukuuliza maswali madogo hapa. Akinisaidie mtoto wangu. Akinisaidie. Okubulia kwabo gochia ase serikali na basamaria bale no moyebo wancha no gosire amateyega. Pesa itosa 1.5 million mechi nyingi. Ikenere karata metoko changana to 60,000. Gatwale kosaba political class chakere no mheshimiwa ito MC Richmond mabongo ito Anthony Kibagendi senate ito Richard Onyonka momoima mugimerere Doris Saburi abayo no mugabo no ito agitwasabira bakonyi bwino matakonye tole to mugirbo mwana tunya ko batako mainu saboga mumanye tinga to kwenda Saudi okabaya abana bai tubwatirane na mama Felista igero mabero yunari kuira na Kenya nje na represent kurase team Gulf NCA Saudi basike bari konye bari Saudi abandi bahiranire Kenya peso amo toso no TikTok live trosie group igero to konya abana bai to konya na mama wabo mabero irone Kenya igera nyare koini Kuripoteria ngetaseni kia gatembe kuroiga se kenyoro kia bogeka mariba egotoki wodi ya bogeke bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya.